Zu kha ri hlah u, zuri cu nan caah rawhnak a si i thlarau tu khan khat deuh u a ti. A hlan ahcun mi hi cacang hi zudin a ṭhatnak le ṭhatlonak chimnak cacang si rua te ka rak ruah i Bible ca ka zoh ve deuhdeuh tikah a donghnak ah phi ka chuahmi cu ka hmuh vemi cu hi Bible ca hi zudin a ṭhatnak le ṭhatlonak kongnak nakin thlarau khah hi zeidah a si ti kan fian khawh nakhnga ding caah Paul nih zurit he a rak tahchunhtu a si kha a hnu ah ka vun hngalh ve. Thlarau kha cu zeidah si tiah cun zurit he ai lo tiah Paul nih a kan hmuhsak i zu kan ri tikah kanmah kan i din i zu nih nawl a ngeih bantukin thlarau i kan khah tikah kanmah kan i din i thlarau nih nawl a ngeih khi thlarau khah ti cu a si. Tangriat camipuai kan dih zan ah zu an ka dinpi ve. Zuding bal lo pastor fa kan ti cu pelte din ah khin ka lu le taw khi kai hngal lo. Hrai khat te an ka dinpi piro ta khin kan ding i ka au ka vak cia ma me der le der lo cun ka au i dawr thar ka phak ah dawr thar tlangval nih hngerhte sazon in an ka zawh i ka sap ka hnu le na ka tlai na ka sir le na ka tlai na lan sung an vun ka hlawm i an vun ka cumh thong hnik luk lak ah khin ka hmai an vun ka zoh i ah sama dei sung ta si sama dei sung ta sin ka ti. Ka u kha dawr thar ah rian rak tuan ko dawr thar tlangval pawl nih khan ka u khan rak hngalh caah ka u mithmai khan ka hmai le ka tak ah kut ruh pakhat hmanh tla lo tein dawr thar tlangval tuam mawinak cun lo diam ka va kal i nungak inn ah kan va lan. Nungak inn ah kan va lan i nungak cu ka leng i pathum kan si i zu pel te ka ri tikah khan ka ri tuk i zu ri zu ding bal lo kan ti cu a ka chei tuk i nungak leng ve niangmang na lakah an seh tang bak ah khan ka it. Ai ai atu kan chimh hna, kan dawt tuk hna ca kan chimh hna i zapi sinah ka chim sian lomi si. Dawrthar ah cun sehtang bak ah ki ka hung fim deuh khan ka pawṭam tuk i nungak leng mi tlangval nih cun buṭhing a hal hna i buṭhing nan ngei maw ka ti. Kan ngei an ti. Coka ka vung kal i Mizo um pum khin bu tlang an hun ka hun i bu tlang cu ka ei bak ko mi inn bak ah cun a mak taktak si. A ro deuh khan ka hung fim deuh inn ah an ka ṭinpi i khua ka ruah tikah zudin a mak ning hi ka ti, ka lung a leng taktak. Cucu ka chan chung i zu voi khatnak ka rak dinnak tete nan sinah khan ka duhmi si. Zu kan hung rit ahcun kan ningzahnak vialte kha tlau dih. Kan ṭhawn lo zong kan i philh. Misifak kan si zong kan i philh. Leiba ngei kan si zong kan i philh. Zeizong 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 kha kan i philh i a fawinak in kanmah kha ai din i ho nih dah nawl a ngeih tiah cun zu nih nawl a ngeih. Khuate kan si zong kan i hngal lo, khuapi kan si zong ka hngal lo, pastor ka pa si zong ka philh, a ho nau si zong ka philh, keimah kha tlau pumpaluk khan ka tlau i keimah kha kai din i ho nih dah nawl a ngeih tiah cun zu nih nawl a ngei. Zu duhnak khan ka va kha zurit ti cu a si. Thlarau kha ti hi na duh ahcun thlarau rit tiah thlen khawh si. Zurit bantukin thlarau hi kan rit hrimhrim awk a si. Thlarau hi kan rit lo a si si ahcun kan nun ah Khrih muisam a lang kho lo. Thlarau rit ti le thlarau khah ti cu zei khi dah sullam si tiah cun nangmah nai chuahpimi na sinak vialte kha ai din bak lai i nangmah kha na tlau lai i na sinak vialte kha ai din lai i cu ai dinmi chungin thlarau nih a duhning paoh in lam an hruai i kar na hlan khi biadang in thlarau kha, biadang in thlarau rit, biakam hlun biafang ka hman si ahcun ma cucu pennak nun ti cu si. Pennak ti cu uknak ti si. Thlarau i kan khah i thlarau i kan rit a si si ahcun kanmah kha kan i din i kan chung ummi thlarau nih nawl a ngeih dih kha thlarau rit na ti khawh, thlarau khah na ti khawh, biadang na hman si ahcun pennak nun tiah zong na ti khawh. Hi biafang hi a pathum tein ai khatmi an si. Pathian minung hna thlarau kha lo ahcun zeitik hmanh ah Khrih muisam hi kan nun ah a lang kho lo. Thlarau kha ti cu kanmah kan i din bak i kan chungah ummi Khrih thlarau nih nawl a ngeih dih i kan pum kha amah nih a duh ning bantukin a hman kha thlarau kha ti cu a sullam a si ti hi tuzan ah Efesa dal nga relnak 18 nak in langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu thlarau i kan khah khawhnak hnga ding ca zeidah kan tuah lai i zeitin kan um ah dah thlarau in kan khah lai ti hi a pahnihnak ah langhter ka duh ṭhan i Thlarau i kan khah khawhnak hnga ding ca cun thlarau rawl a simi kha tampi na pek a hau. Zu kan rit khawhnak hnga ding ca zu tampi na din a si siah cun na rit lai ning cun na kut dawng hmanh a cawl kho lai lo. Zu fakpi na rit khawhnak hnga ding ca zu tampi ding law tam deuhdeuh na din ah na ri deuhdeuh lai, tam deuhdeuh na din ah na rit deuh lai bantukin thlarau in a khah khawhnak hnga ding caah thlarau rawl a simi kha tam deuhdeuh in ding law tam deuhdeuh in ei law thlarau ti le rawl a simi na ei tam deuh paohpaoh a si si le thlarau in na khat lai. Thlarau ti le rawl cu kuat khat Peter dal hnih relnak pahnihnak na rel siah cun Peter nih a mithiang vialte ca kuatmi hna cu nannih cu ngakchia chuakka bantuk si u law bawhte nih a nu hnuk a duh i nikhat ah ding loin a um khawh lo i bawhte hnuk bawhte nih a nu hnuk a din zungzal bantukin thlarau bia thlarau hnuk a simi hi ding zungzal u law cuticun nan ṭhang lai tiah a ti i thlarau i kan khah khawhnak hnga ding caah Pathian bia kan rel zungzal le thla kan cam zungzal lawngah thlarau in kan khat kho lai. Thlarau kan khah khawhnak hnga ding caah Pathian bia thlarau hnuk a simi hi zing fate chun fate zanlei fate kan din kan ei zungzal lawnglawng ah thlarau in kan khat kho lai. Voikhat cu pastor pa pakhat he thlacam ah kan kal i cu thlacamnak inn ah cun kei kha chairman ka si. Ka pawng ah hin cauk cu a kawl i rel a duhmi cu Jonah kha kawl a duh i Jonah cu a kawl lengmang i Jonah kha a hmu kho ti lo. Ti ka zoh ahcun a ningzak lai ti kha ka phan caah ka hnulei kha ka chit i Jonah cu kawl lengmang i a hmu kho lo. A donghnak bik ah Bible cahmai i a hmailei i cauk le catlap number ai tuainak te khi zoh i Jonah cauk a umnak catlap number a hmuh hnu lawnglawng ah Jonah a hmuh i ka pa nai ready maw ka ti. Kai ready a ti i pastor kum 30 a ṭuanmi pa nih Jonah cauk a kawl kho lo. Pathian minung na Jonah cauk hmanh a kawl kho lomi pa nih hin Khrihfabu ah Pathian bia chim tikah zei kong dah chim ve tawn hnga ti hi ka ruat. Laitlang i kan pastor tampi cu Muko magazine hi Bible nakin kan rel deuh i magazine le tarin hi um hlah sehlaw magazine chimchiat cun tarin chimchiat ti khi sisehlaw pulpit cungah chim awk hi a tlawm ngai ngai hnga i Laitlang lei pastor tampi cu kan Bible hi a thar te i Bible hi kan rel hrimhrim lo i Bible a rel lomi pastor nih cun zeitik hmanh ah Khrihfabu hi thlarau ti le rawl in zeitik hmanh ah a cawm kho lo. Thlarau in kan khai thlarau puitlinnak i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah thlarau ti le rawl a simi Pathian bia kha zing fate zan fate kan rel lo ahcun zeitik hmanh ah kan nun ah hin puitling nun kan ngei kho lai lo. Thlarau i kan khah i thlarau i kan rit tikah zeidah a result a si ti hi biapi takin tuzan ah langhter ka duhmi si. Thlarau rit cu biafang hmaan bak si. Thlarau khah cu biafang hmaan bak si. Asiahcun thlarau i ka rit i thlarau ka khah tikah zeidah ka nun a si lai ti hi Bible he zoh ta ka duh. Aizawl ah ka kal i nu pahnih an i zul i a pawng ah khan umkheng an zuarnak dawr a si. Umkheng an zuarnak dawr hmai ah nutung no pahnih kha an i zul i cu an i zul lio cel ngel ah cun an umkheng kha korong korong tiah tla i ma cu umkheng tlak thawng an theih cun nu pahnih cu Aizawl dawr lam ah khin an lam i an khuk an chaneuh i an i dok i heh tiah an kal. Ka zoh hna an zei dah ti ka ti. thlarau a rimi an si ee ti. Chikkhat tein ka ruahpi ta hmanh u. Thlarau kan ri ti, dan um tlak thawng, music tum thawng kan theih i kan thahri a kan dawh i kan lam lengmang ding a si siah cun fiang tein kan chimh hna. Kei cu kan nupi le ka fale thlarau khahternak nakin khahter lo ka duh deuh lai. A hmok hmalo i music thawng theih paoh i a lam mi si ding cu ka nupi le ka fale ka siang hna lo. Thlarau i kan ri i thlarau kan khah tikah zeitindah kan um lai ti hi Laimi nih kan i palh taktak. Khua pakhat ah ka phan ṭhan i tlun in ka khuar i ka tlun inn pa ka tlun inn hna an farnu hi angki tin ai thik zungzal. Tin ai thik. A hni ai phoih ai thik zungzal. A angki le a keng lakar ah hin khuai vak salo khin a angki kha a thik zungzal. Inn ngeitu pa ka hal i a zeidah ti ka ti i kan van chia tuk i thlarau a ri e tiah a ti. Aw thlarau ri thi angki le taksa lakar i khuai vak a lawh i hitin i thik zungzal a si ahcun kan nupi le le kan fale hi thlarau ritter sian awk a si hnga lo. A tak hi a za i a hni a thek lengmang a caan caan ahcun a hni zong hi a thlau tawn i va fim va tawl a hau ee ti. Pathian minung hna thlarau ri ti a result hi zeidah a si? Bible in a kir lengmang lo ahcun na tlau zungzal ko lai. Bible hi na tahfung in na hman lo paoh ahcun ri na ngei ti lai lo, na lan thluahmah lai i zumtu he zong nai lo ti lai lo. Khua pakhat ah ka kal ṭhan i an lam ciammam i innpi nih a zo ti hna lo coka an va lan i mei cungah nu an kai chat an i dawm i mei cung an lailai mei cung khan an hngalh ko i cum ting he bak ai thlaimi khan an kai chat tiah zeidah an tuah kan ti thlarau an ri e ti si. Pathian minung hna thlarau kan rit i mei chung te hna kan kai ding a si siah cun ritnak in rit lo a ṭha deuh. Siahcun Bible nih thlarau rit a kan fial fawn. Zei cu dah thlarau rit cu si? Thlarau rit hi Bible bia si. Thlarau kan rit bak awk si. Thlarau in kan khah awk bak si. Sihmanhsehlaw thlarau i kan khah tikah zeitindah a result le theitlai si ti pei Bible ah na zoh lo cu. Lairam ah cun Pathian bia kan duh ngai nain Bible nakin kan ruahnak in piangthar zong kan kal, piangthar lo kan zual. Nihin Lairam ah hin piangthar lo lawng hi Bible lo in an kal ti lo. Piangthar zong hi nan pianthar tiang lawng si i nan pianthar hnu hin Bible check nan tlolh dih. Nan ruah ning lawng tein a kalmi nan si. Bible ah zeitindah ti ti pei Bible ah na zoh lo cu vawlei cungah bochan awk tlak pedan kan ngeihmi cu Bible lawnglawng si. Keimah zong ka si lo, Mawng Phiu zong si lo, Mr. John zong si lo, Bible hi tahfung cu si. Bible ah kir ṭhan hna usih ti hi sawm kan duh hna. A palh bak lomi cu Bible a si. Cu man ahcun lamkaltu nih zeitindah an tuah, Jesuh nih zeitindah tuah tawn, Khrihfabu hi zeitindah an cawlcang ti hi zia Bible na ngeih ve ko ṭung. Bible ah hin na nun na check tawn lo ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Thlarau ri cu a biapi bakmi si i piangthar vialte hi thlarau in kan rit awk si. Paul nih zeiti Efesa ah zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu men a si. Thlarau in ri u ti lo hi, thlarau in khat deuh u. Zei rit hmanh Bible nih duh lo. Doctrine rit zong a duh lo. Thlarau rit zong a duh lo. Phun hnam bawi phun ka si e ti rit zong a duh lo. Na bawi phun si i uah hlah. Khenglawt hin e cinzah hin e nakin thlarau hin biapi deuh. A khan i khan zeihmanh chuahpi lai lo. Cucaah cun dawk a ti cu a rit in ri hlah. Zei rit hmanh Bible nih duh lo. Bible ca fim ning ka chim hna lai. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu si. Thiang Thlarau le zu rian ṭuannak ai khat cu. Zei ruangah? Zu cu ka chim kha kan rak ding bal ve. Zu kan rak din ah hin zanlei ah zu ding ṭi paw hi kan i sawm. Kan nu le kan pa nih an theih le kal hlah ti lengmang si. Kan fim tuk ve le zu ding pawl hi. Kan i sawm ti lai lo. A thli te sawmnak kan tuah lai kan ti. Kan hawipa nih zeitin kan tuah lai ti le na inn hmai i hla ka sak thawng na theih bak ahcun rak i tim ti. Zanlei pathum hrawng ka van i kholh bal kan hawipa set bik in kan inn hmai a ra le tawng bam pa i min si ko a ti le a ka sawm cang ti ka theih an rak lat. Kai tim ve le ka hawipa sinah dawt niang kan hngak ko ka ti le a ka hngah cang ti thei le a ra. Zu inn ah kan i tong. Uktu kan nei lo, control tu kan nei lo, kan kokek bak si. A holh tlawmmi kan holh tlawm, a ningzah pangmi kan ningzah pang. A khiarmi an khiar bak. Zei ruangah thlengtu le uktu um rih lo. Zu kan van din, lang khat lang hnih kan van din. Kan calvun a hong chah. Kan hnakhaw a hong sen. Holh tlawmmi holh tam hram kan i thok. Zei ruangah a um bal lomi uktu a ra. A kan thlen thluah. Ningzah pang tukmi ningzah an thei ti lo. Mirang holh hna hung chuak. Kan hawipa he Mirang holh hi zei zei tluk in na thiam an ti lai. Ka din na tlawm le tam thu pei si ko cu ti. Mirang holh hna hung chuak. Kawl holh hna hung chuak. Kan phak ka te a holh tlawm tukmi kha holh lo cun ai cinat ti lo. Minung pariat kan si le pakhat chimmi kan ngai cawk ti lo le pahnih pahnih in i ṭhen lo. Kan holh tlawmnak kha zu nih a hloh. Ningzah pannak kha zu nih a hrawh. A tlauter. Kan phakai phaisa ka nei lo a timi nih khan muhsung ton har an ti le. An ken ve ten chuah ve. Tlawmpal te cu kai ken ve ko cu ti lang. Kan van i laklawh tuk la bang ahcun atu bantuk i hawikom van i hmuh hi a sunglawi tuk i ton ṭhan a har tuk ti si le. Kan neihmi a dih hmanh ah khin kuli va ṭuan chom i cham te ding a ba kan ngam. Khiar a tlau. Cucu Rom dal riannak ah zei ti? An hruaitu hi thlarau si seh ti. Cu thlarau cu mi a thlengtu si. Zu nih mi a thlen a ba belte cia thlarau rianṭuannak le zu rianṭuannak kha Paul nih ai khat tuk ti a theih. Pentecost ni zongah zu an ri rua tiah an ruah hna i Peter nih zu kan ri lo ti bak ko. Zuri nih an huam cemmi cu lam sei ka chim cang kha. Amah belte ngai. Zurit cu a siang lo i thlarau rit zong a siang ve lo i zuri hlah u a ti le thlarau in ri u a ti lo thlarau in khat deuh u. Zei ruang dah rit cu a sian lo? Rit cu lung a fim lo. A rimi cu an lam zong ah an lam hnawh chan an thei lo. Nomh duh ah lam hi a tam tuk cang hi. Voikhat zu kan ding minung panga kan si. Zanriah van ei van i ṭhen ding hmanh kan siang ti lo. Kan hawipa nih zanriah va ei zong ah nungak len ah i sawm ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun annih paling te le kan ei hmasa lai. Kawi peng te le kan ei hmasa lai. Kan i zul dih hna lai ti. E kan ti le ṭhen hmanh kan siang ti lo le. Ka hawipa paling te le kan van lut le aho nih chum kem ṭung lo ahcun a naupa kha rawl va kan pe. Kan hawipa nih ah mah ten lak ko si e kan ti le. Kan hawipa nih a bel khan van cawi u bu kha bel bakin cawi cabuai cungah kan hun me te ti le a u kang khan van cawi u u kang bakin cawi. Ka philh khawh bak lomi cu alu an rak i meh le alu kha a pum in an chum le a hawng an khel a hawng paoh kha ukang ah an rak chiah. A alu paoh kha an rak phom le an rak i meh le kheng in bizu chungah an fim. Mui pah hoi cang ko kan ri le a hawng le hawng lo pakha a ukang bak cun cabuai khan hun tawng si kan kan hei tak kan ka hei thawt ve kan hawipa nih koiling nan meh hi tho ngai a hawng lo a hau nih chum kem lo cu panga nih voikhat hnih cio bu kan ma bar hun dih ko bu dih hnu ah seh meh lawng ka van ti cu kala ka khai lam ka chip kho ti lo ka van ka a hawng lo zia khaw ding a hawng me kan i meh ko hi ti le a naupa kha kan vel lai zia a hawng na kan pek ti le a naupa nih kan pen hala na mah te nan lak a tak kha bi cu chungah um ti rit cang ahcun a hawng le a tak pakhat kan kan ka hei thawt ve chu chu. Kan rit cai te hang hna kan vai din ca bu he kan rak lem khawh mi kha si. Kan hong chuak bak le kawl lei kan ti cu ka lei hin tibel in ti an chiah vulei bel khin ka lei hin vulei bel ṭhial ṭhiam in vok rawl silnawi an donh. Kan hawipa nih hrai a van khen le a holh bu cun silnawi le ti a thei ti lo le vok rawl an chiah ve a suah le a hang a ka vai thuah le Koiling nan ti hi a bang ko e. Kan i nuam maw? Nuam e. Kan i nuamh ning khuaruah. Asinain zei kan tuah ti kan hngal lo. Kan ram thlarau cu nan feeling usa nan pe. Kan lam zongah lungfim lo. Ka kawipa a pa si caah min ka chim ka thangchiat lo cu. A thi cia a ruh ka phom zong si lo. Reverend Zathat Mung kha a nau a fapa kha ka kawi si. Dongva khawmpi an tuah i CSC khawmpi hol thei lo an sa. A nuam kha ti tuk nazi pakhat deng kha an sa. Chairman a tuan le ni kha a hol kha phun dang nan thei ko kha. Hallelujah, amen an pati le hong dir bak le ka pa Zathat Mung nih cun a nuam tuk e nu chu e. Zei hen kan tuah e tu nai kha. Zei hen kan tuah e tu nai kha ti. Kha kharuahar a tuk le a fapa he kan va kal le ka pa ka ti le hawi ti le zei hen kan tuah e tu nai kha na tip khan an tuah mi maw na theih lo ka ti le aw kan lam ah khan a nuam tuk i zei kan tuah ka hngal bak lo. Cucu rit cucu thlarau cu a fim i thlarau nih a hruaimi hna cu an lam zongah hin mi an dawn khan lo. Hallelujah! Na sining te hen na za hi zo ko ngat. Khakha a hau man nih an pom lo si lo. Sikan nei lo tuk i kan kalmi hi. Kannih Laimi cu a thawngṭha a ngaitu hrimhrim zong zeihmanh nan theih lo cu. Thiang Thlarau nih nazi nei lo ca min thiang thangṭhat si ko seh ti amen nan hei ti. Thlarau hi nazi nei lo in duh paoh in a kalmi thlarau a si lo. Cucaah cun dawh thlarau hruai ning tein kal u law cuti te cun nan taksa nih hin thlarau nih an hruai hna nak ah cun harnak a si zong ah zul u. Mitthli tlaknak a si zong ah zul u. A tem innak kha nan i hrawmh ahcun a sunparnak ro zong an hrawmh te ko.